Non malom Meghalaya pen election campaign apharman West Karbi Anglong arlo jasemet Meghalaya adui ahoi malom campaign kevang aputhak penang an social media along thekpon longlo. Bangso adui ahoi aputhak ilitum matha krang nangne pura abarim EM Ramsing Ronghang pen pherangke amei kangnipon. Abarim EM Ramsing Ronghang pen pherangke amei kephapon along kaningjepon ateng ke ilitum alongri along jasemet adui ahoi along non malom election apharman Meghalaya pen campaign kevang atum ilitum alongri arlo an tame nanglut choksi vote kerek amei nangpadolo. Lasi ilitum akhei atum dodunjoi nangne. Bangso aputhak adui ahoi along ingtang kring kachesong pado nangji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame bangso aputhak dodunjoi ke chokchelo. Non ateng ingsamdunri pulo tangte ilitum alongri ke ansose si Meghalaya atum nangparlu thupbompo pusi pherangke amei along ningjepon. Ane ladak Rongkhela anke lake Karbi Anglong mane Amreng homosti binong binang adim lo. Seta Meghalaya State Government pen December 6, 2022 arnu ladak hala Meghalaya Barato laso outpost along laso angkang ahima parlopondetlo pu press media pen pangdak-etlo, notification pi-etlo. Seta non pu-an ta Karbi Anglong inut MDC, MLA, MP atum ta laso aputhak ase chipidunde. Pulote lake koson alam lo lake. Apot Meghalaya parloponji pu aphan ta lo. Kedamtang aningkan 2022 aningkan Amreng constituency arlo Rongkhelan arong mate ahavar ke Meghalaya asor parlopon-etlo pusi press release tame chipipon-etlo. Bonta me ladak ilitum arleng kethe atum CM tame, EM tame, MAC tame, MP tame, MLA tame ase chepadodunde si lasi non atengsi dodunjoi bomlang pulote ilitum alongri ke ansose si Meghalaya atum parloponbomjilang puta ningjeponthu. Ke-ong 90% ke lake Karbi Anglong a territory arlo a constituency lo. Seta pini ladak abangke Meghalaya pen vangsi, Meghalaya government pen vangsi, ladak kadokave arat aphan ta voters ID ta pidetlo. Ampe ladak pen amatsi, non laso a constituency pen amatsi INC a candidate lo arlosopi, labangke amen ke Banikas Laban pu. Lake Mulaber pen amatlo Karbi Anglong si, Karbi Anglong pen amatsi candidate ta do, laso a constituency along amatsi abangke Jaintia Hills along laso Autonomous Council a homosti pinchong de. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.